Halo guys, balik lagi sama gue Sweety cuy. Oke, kita bakal ngelanjutin Acer lagi ya. Oke, sebelum gue lanjutin, gue mau tunjukin sesuatu dulu guys. Seperti yang kalian lihat, gue udah mendapatkan cuy rekannya. Let's go. Gue tadi mungkin kemarin sore gitu lah, itu gue gacha tuh pakai tangan jari temen gue tuh. Anjay, gue dapet di PT 60 loh ya. Sangat beruntung sekali, dan gue makin semangat nih mainin game karena ya udah full set, dan gue udah build lumayan jauh sih. Attack-nya udah 1900, speednya 102, ini kalau bisa 180-an dah nyentuh, udah oke banget. Kalau bisa 200, itu lebih mantap lagi. CR-nya 80% udah lumayan cukup, kalau bisa gue tembusin 100 nih, kalau bisa aja ya. Dan terakhir CDM 120 udah, itu target gue tuh untuk sekarang ini ya. Kalau bisa gue tembusin semua. Attack-nya tuh 2000 udah lebih dari cukup. Oke. Sisanya udah gue build semua nih. Ini paling CR, CDM nya 100 ke atas udah cukup lah. Attack 2000 juga samain, speednya 160 aja nih. Kalau buat sub DPS udah oke banget. Ini gue samain aja ntar. Ini belum gue build banget ya. Tuh, oke. Ini udah gue build juga, oke. Jadi kesimpulannya gimana? Udah bisa gue pakai ya partinya. Let's go cuy. Udah bisa gue pakai partinya. Oke, langsung aja kali ya kita lanjutin. Nah nih. Kita lanjutin story baru ya, karena udah story baru ya jelas lah udah gak bakalan gue skip lagi nih. Seperti biasa guys, bagi yang mau baca aja ya. Apa nih? Pemenang permainan bulan imajinasi kali ini akan mengambil alih seluruh otoritas dan menjadi ion elation yang sejati serta abadi. Kayaknya ada kata-kata penting tuh. Gua nggak terlalu ngerti sih. Udah menaikkan taruhan ya. Kali ini di Planner Cardia ini emang berhubungan sama itu sih, taruhan-taruhan gitu. Sama kayak berhubungan sama game-game banget sih kalau Planner Cardia ini. Destruction. Oke. 遊戯に勝ったらそうね、もしかしてパッドラ君と何京急列車フェスのチケットは取る。なんだか急に人が集まってきちゃった。さっき玄月が言ってたのって君たちのことでもありましたよね。バットのフルスイングではるか遠くのブラック邪魔者はみんなバットでぶっ飛ばしちゃえ。なんか Berapa konten ya PTW kalau gue lanjutin tanpa nge-skip sama sekali sampai kelar gitu. Seharusnya sih antara 3 sampai 5 konten nih kelar nih story ini doang. Arknight belum ada gue lanjutin BTW nih, bingung juga gue. Apa hell bro, kalau kamu mau jadi Ion, aku mau mengelamar, udah kayak pekerjaan aja ya. Jadi emanator. udah kayak ngelamar kerja aja ya. Hebat. Oke, seperti kita balik lagi.
先ほどの現月の宣言についても bulan Juni 姫のメ masih ッセージで聞かせて situasi berubah dengan sangat cepat. Iya sih, kutu kita mungkin aduh, ini aja kali ya. 確かに何しろ真剣が間違った人間の手に渡るほとんどの人がアイオンの力に最もふさわしい。そうだなもしかするとそれこそがパールさんから通信リクエストが届き皆様先ほど別れたばか Oke, りなのに kita masih lanjutin ya. どうか気にしないで Gue berharap kalau dengan gue ngonten YouTube ini 先ほどの gue bisa beli D-pad dah. ついての話 Jadi gue ganti ke laptop tuh, biar bisa ngerasain grafik yang lebih bagus lagi gitu kan. 空に浮かぶあの月ほど現月の裏に Doakan saja guys 悪意ある何 dan dukung gue. とにかく先ほどの現月の発言で普通の人 Gue gak pernah ya dari awal konten sampai sekarang itu gak pernah minta subscribe gue, gak pernah gue. その反 Mau minta like juga gak pernah gue. 撃で無言 Itu tergantung kemauan kalian aja. Kalau kalian memang sangat menikmati konten gua ya gasin aja, mau subscribe, mau like aja, mau like pun nggak apa. Kalau memang antara suka atau nggak suka itu pilihan kalian sendiri ya, oke. Gua gak bakalan maksa kalian. 顔を映ることはメディア広報部の世論監視によるああ俺もネットで話題になっているのを見たある局の時事評論番組では請求列車がこの楽園のヒーローを潰しに来何にも知らないくせにそういった声が増えている背景には治安局からの報告では先導されこうした人々が Pengen sambil ngelas, cuman HP gua nggak kuat. Cuman ya udahlah, nonton aja dulu mah. ええおっしゃる通りです希望今回申し訳ありませんこちら Oke, udah 7 menit aja nih recordingnya. Ntar lagi mau この状況 kayak biasa lah, gue potong lagi. どう思う事態がこれ以上悪くなる前に幸福を餌に罪のそうだな現状最も危険マンガンといえば一つ気になるもしかすると15年前に現れたあいつが人を殺すたびにかの狂人が見たのが彼は幻の中でその改めて考えてみると棺間は明らかにこの二層楽園でどれだけの人がハッピーオペを受け北条の漫画あの日から彼女のことをもっと詳しく探る必要がありそう前回の遊 BTW guys, 棺山が残した痕跡 konten-konten yang gue bikin tuh sebenarnya bisa aja tuh kalau misalnya gue edit gitu loh, edit kayak banyak meme gitu, pokoknya banyak editannya dah. Cuman gue emang jujur males banget, nggak tahu kenapa, dan gue nggak tahu nih inovasi konten gue tuh gimana, masih belum nemu gue dah. Gue harus menemukan sih 準備ができたら inovasi 出発しましょう konten gue ini gimana bagusnya gitu loh.この懐かしい気分心配しなくても大丈夫よ美月ちゃん頂上限あらよかった調査中にそれでマンガンについてだけど校内で調査をするのなら15年も前のこととは言えないとにかくまずは Oke, tunggu bentar ya guys. Oke, kita lanjutin lagi ya. ニュースで見たんだ君たち雲の島のイベントでまったく10回以上の Suara gue kedengaran nggak ya? Gue ngerasa suara gue kecil banget dah. とはいえこうして直接 Seharusnya kedengaran aja lah ya. 忙しくおーっともちろん君たちの言うなんか今の言い方だととにかく
姫子の護衛は君たち Ryusuke ini siapanya Himeko ya? Teman apa saudara atau gimana ya? Gue lupa lagi. もうそのくらいにして。 Lupa gue anjir. 私なら Sumpah 大 dah. 丈夫。あんたの娘は陶器 Oh iya, bapaknya 壊れやすくなんてないわ。 Putrimu ini. それと Iya bapaknya も anjay. ちろん分かっているともそれで Lupa 新たな gua. 棺魔の件で何かし質問攻め。君たちが来る前にだが残念ながらとはいえ君たちがこの件ありがとう、リュウスケさん。 Ryusuke-san. さあどういたしまして。わかったわ。じゃあ二人ともまずありがとう、父さん。 Iya, bapaknya kan. Lupa gue guys. Sorry. の場所もペトロワ先生がいそうなのも現像化教室のあたりだよね。 Betah banget gue main SWSP nih. Ada ininya loh. Ada petnya. 先生、ここに戻ってきて。長い間預かってもらえた。君は変わらない。事件の後がかわいそうな話さ。あの子は成績も優秀だったし、卒業した後については大学を出た後一人県外への進学。あいにく聞いたことはないね。ありがとう、先生。 Opsional. Nggak salah. Nggak salah kali ya. 楽しいので行こう。 Di mana sih? Bentar guys. Oh ini. Matiin aja lah. Kalau emang nggak ada musuh banget nggak usah lah. Nggak terlalu diperlukan teknik Q-nya. ちょっと変だよね。15年前からこうだったわ。ここにはかなりいろいろな資料できれば漫画の工場に関わる技術を。 規定違反の Oke. Sepertinya kita sudah mencari lah ya. さすがは看板 Tuh kelihatannya tuh dari 情報を遮断したんだ monitor. Dan ini PC-nya tuh PC TV lama banget nih kayaknya nih. Soalnya PC di bawah, TV-nya di atas. Dan itu TV tabung ya guys ya. プレスリ戦最優秀 Udah jelas lah ya. Udah TV tabung, udah jelas banget, lama banget tuh. Tapi kok canggih banget ya tuh kelihatan tuh. Lihat tuh. Canggih banget ya kelihatannya. Aduh, jangan di skip dong. Jangan. Oke. Nggak usah dibaca lah. この花キュウリ遠征ペトロワ先生はマンガンが天 Oke. Ini oke, ini taksi. Bukan どうしてこんなと boneka dong. Ambil gak sih? Enggak deh, enggak diambil. Kecewa. どう？何か Apa tuh? Katalog この花キュウリ遠征。 katalog murni. どうやらここと同じくおかしいわね。15年前の棺魔の事件の後漫画のカンパニーによってつまり確かにその可能性はあるけど、私には棺魔の力を目の当たりにした彼女が仮にハッピーオペに使われる北条の力が棺魔のもしかすると学友という立場を生かして、 Ngapain ya? 先輩として連絡するってこと？当時の私は健康上の理由から彼女はメイリンと一緒に
時々図書室へサボりに来てたの。 Gue berharap ada background yang bagus nih 彼女たち buat の話を thumbnail. 特別な配慮よくお菓子を持ち込んで漫画が分かる。私はそんな彼女の人みたい。もしも彼女があの頃の友情をまだ覚えててくれるなら直接会って聞いてみたいのね。 Ikut terus ya. もちろんうちもだよ。ありがとう。二人ともここでの調査だけだわ。それと学校を離れる前に行っておきたい場所。それってあの15年前の急 Oke, kita lanjutin lagi ya. Sepertinya berbincang-bincangnya sudah selesai. Kita ke situ dulu. Terinen. Anjay, ngeframe. Matiin saja. Wait, nggak akan semudah itu bro. Serang dia Raju. Nah, kembali kamu. Ada teka-teki tadi. Ya udahlah, nanti aja. Ntar sekalian gue explorein aja dah. Kalau mau kelarin teka-teki, nyari chest, itu gue kerja secara offline aja. Nggak perlu sambil record, lama-lamain aja. Soal nggak lama-lamain maksudnya. 本当にごめんなさい。片付けが全然終わらなくて結局。どうか気になさらないでメリーちゃん。姫子、これって。ええ、この作られた教室には15年前の生徒たちの残像が。明日はいよいよ学園祭ですね。どんな風に盛り上がるんでしょう。保護者の方も招待されてると。 Ini gue gak tahu nih, ini udah masuk real life apa cuman masa lalu doang gitu. Ini masih belum tahu ya. あれが若い頃の漫画な。 Iya, masa lalu sih ini seharusnya nih. お父さんがもう休暇を申請済みだと言っていました。今頃は娘の晴れ舞台だ。清掃で出席しないとななんてお父さんからいつもそんな冗談。それじゃあ頑張らないとですね。 Kok backsoundnya serem gitu loh. 残念。 Kenapa tuh? もうその機会はないですよ。何しろ予想外のお客様が Loh, いらしてしまったようですから。 lu siapa Bro? 請求列車 Full の Luis. そして姫子先輩。 Hmm, まさか apalagi nih? 請求列車フェスは楽しめましたか。笑顔の子供たちは彼らの望み通り皆さん。まあ姫子先輩。 Himeko Senpai. 15年前に大きな決断を下す前にあの日私は血だまりの中 What で the hell? 倒れたメイリンさんを見た。かわいそうな日ですが Kayaknya terlalu banyak masa lalu kelam dan そんな dari Mbak Himeko ini. あなたは請求列車のナビゲーターとなってで本当に Hontoni. Ah ya udahlah, gak usah gue potong dah. Gue lanjutin aja kali ya. Sampai 20 menit. あの日から Kan tadi tuh sudah 10 menit kan ya. Nah sekarang sampai 20 menit nih. 傷はほと残念ながら見てください。私は15年の時ですから私はその布を再び白日のもとに。それはあの悪魔と。
ごめんなさい。Iya nih, memang masa lalu kelam sih ini seharusnya. Kalau gue lihat dari teks-teks mereka nih, emang masa lalu kelam sih ini. 軽率な告発のない Seperti biasa guys, recording gue itu masuk 30 menit udah cukup gua. 皆さんの一つ Nggak perlu buru-buru ya namatin story itu. 私たちは常に人々のここにいる撮影チームは本来画面の前の皆さんが私の名前 Oke, seharusnya udah 15年前優越の ini doang yang bagus vaksin ini. Bentar ya gue access dulu. 血まみれのゲームになり下がるの神 Oke. 私はあなたが私たちを囲うのそして今私こんなものがいいえ Ada yang lain nggak katanya? 皆さん15年の私が今立っているそう私を生かしてくださった Yang bagusan dikit gitu. そして何より Gue tuh sebenarnya di konten gue tuh pengen gue tambahin backsound gitu loh. 遊戯の Tapi gue masih bingung mau backsound apa dulu. 遊戯への参加を Gue harus nyari-nyari backsound dulu sih. します私はこのゲームで幸福な笑顔を二相楽 Waduh, baterai gue udah terbatas aja nih. もちろん皆さんに私はあの幸 Ini sambil recording ya udah lumayan nge-lag. Apalagi gue sambil chest plus recording tambah nge-lag dari HP gue. 二相楽園にいる以上皆さんが望むなら海原市のマンガンテレビ二相楽園らしいってあんたもちろんことをよく覚えておいてくださいすでに舞台は整いましたあのまま今もまだひとまずここは Kita lanjutkan lagi ya guys ya. Gue ada rencana nih mau coba konten full star emoji. Tapi sebelum itu gue harus build karakter partian gue dulu. そして同時に Masalahnya partian gue tuh belum max full. 期末テレビ討論 Max 会 full の build. 開催も発素晴らしいテーマですそうです Ampas buat ampas. このような事態が頻発ですよね今回マンガンさんが果たしてマンガンさんは依存もう何が驚きのニュースだって話だよねなるほど。漫画自調べてみたところ、海原市は二次元シティに隣接した港町のようだ。状況を俯瞰してみると、そのテレビとそれで君はどう思う？ Kimi Odomo. Enggak, aku menerima tantangannya. 本当にテレビ局まで対決しにああ、もちろん。でも、討論会のために Sepertinya bakal ada 視聴者 perlawanan lagi nih. ただ、行動を起こす前に手助けうちらは火花サンデーさんは高校将軍のせいで現月遊戯に巻き込まれてから Bikin pakai guang. Gua masih lucu tuh sama kapten itu tuh. Sumpah deh. 火花に手伝ってもらうっていう私たちにとって火花はメイマンガンが言ってたでしょええ仮に全ての武者がパブに足を火花大会の手がかりがあったのに火花はうちらを手伝ってくれるのにああなるほど Evanestia cuy. Sepertinya kita bakalan pindah ke sudut pandang Evanestia nih. さっき間もなく訪れる嵐はひょっとすると優越の神のせいかもって言ってたよ Masih ね berbincang-bincang ya あれは sama どういう Yaogo. 意味つまり上楽天君は自ら作り上げた遊戯とそのルールを今度は自ら壊そうとしてるっていうこっち Kochi. この狐の面は
者、不死の霊薬を求める遥かな旅路も共にした。今の姿となってここへ移されて、最後にこの面をかぶってから一体どれほど経っゲームの審判であったはずの君は試合場に引きずり出され聖越者になった。 Oke, lumayan lah ya untuk dijadikan background daripada yang tadi. わらわはこれまで幾度となく遊戯聖越者として遊戯に参加した指令がアイオンの力を呼び出し、一日の現実遊戯そのものが妨害され中断の恐れがある時には、わらわは優越と豊穣という二つの剣、いわばわらわは現実遊戯こんな真似ができる存在が果たして優越の神。そうね、 So ね。その笑いの神様を大いに恨んでいる誰か。誰かの、はあ、その条件に当てはまるものは手足の指を全部使って戯れも過ぎての恨みを買うぞと、あやつには以前 Kedengaran kan tuh suara motor berisik banget sumpah dah. 誰が何のためにそうしたかは Ganggu aja. Mana recordingan gua kedengaran lagi suara itu, suara motor, suara luar tuh kedengaran gitu loh. 服は災いのフスと Suara-suara bising itu. 災いは服の夜ところ。君が聖越者になったのはチャンスでもある。堂々とこの騒ぎに加わって裏で糸を引く誰かを表に引きずり出すためのね。汝はわらわに協力を求めておるのか。汝ら先衆人が意味嫌う北条の意味物だというのに。何を言っているの。君は太古の霊木なんだから北条の意味物なわけだ。汝の基準は随分と柔軟じゃのう。純子と北条か。 Anjay. 面白 Udah い jadi partner aja. それでまずは何から始め。まずは木の上にいる私の友人。ああ、忘れるところじゃった。ほれ、そこな小鳥。高校将軍、それとそちら。苦痛を取り除くためのハッピーオペ。これもまた北条の力。どうやら私が占いで見たあの最も恐るべき予兆。 Gue penasaran tuh sama Elio BTW kalau membicarakan soal Stellar Hunter. Itu Elio tuh keren banget sih, sumpah. Dari matanya aja itu loh. これはわらわたちも海原市 Penasaran banget gue sama full ならばせっかくじゃ。 apa namanya, full kekuatannya tuh gimana ya? へえ、やっぱり何か特別な手段があるのね。実はずっと気になっていたの。この否定が一体どこにあって。では先衆人よ、汝に見せてやるとしよう。 Menurut gue 理 tuh 想楽園の素晴らしい。 menurut gue tuh bakalan ngelawan Elio sih itu nggak mungkin playable dah itu, kelihatan banget tuh dari watak sama apa kostum itu loh, kostum karakter itu kelihatan banget tuh, bukan kalau itu bukan playable karakter. Oke, ってここはただの駅じゃない。 kemungkinan bakalan jadi boss battle aja sih itu, kemungkinan besar ya, 他にも tapi itu cuman kemungkinan doang, nggak tahu dah Toyopers gimana ngebikinnya. イニシュアル現月遊戯の仲裁者。偉大なる天州の将軍様。 Apa lagi? もういい。なんだか生まれて初めて自分がバカみたいだって感じた気がする。まもなく到着は海原市駅。そうじゃ、お金は持っておるか。これで生まれてから2度目ね。 Aduh, reaksinya goblok banget. Astagfirullah, toxic dong gua. Anjir lah, malah toxic gua, sorry guys. Biasaan nih, gue biasanya kalau toxic gitu pasti itu ketularan dari Discord gitu gua.
teman-teman Discord gue ikut-ikutan doang toksiknya. Gue kalau udah masuk konten begini gak bakalan toksik, gue usahain lah, gak mau gue sampai toksik. Enggak, gue pas melihat reaksi lucunya itu, reaksi kebodohannya itu loh. 幾千万の占いを経ていかに心を止水のごとく静かに保てるように、だから占いの前にはいつも心の鏡を磨いて雑念を払うようにしている。 Kayaknya sebentar lagi mau gue udahin dulu nih, bentar lagi lah ya, paling kelar ini dah. だから今この時を楽しめね。一理あるとは思うけれど、人の世の楽しみなんて朝露のように儚く。どうも読者というのは明日の苦難を予見したばかりに目の前の楽しみを逃 Dari しや tempat す tuh kayak adem banget ya, しかしこう考えたこと kelihatan tuh dari gunungnya tuh. 汝の見た結末を知ってお Jujur れ aja ya guys, gue suka banget ke tempat yang kayak adem banget gitu loh. かけがえのないものと感じられる。 Kalau seandainya gue udah kaya gitu, udah bisa hidup sendiri gitu, gue pengen coba ke situ dah, tempat-tempat begitu. この道のりもここにあったのは海は干上がり、海底はひび割り、空は灰に覆われておった。外界天皇の軍勢は Semoga aja ya. この地にとどまる。わらわはあの山の頂からある絵師と共に大地に刻まれた赤黒い傷跡を見下ろしておった。消え去った全ては必ずまたよ。その誓いはなればこそわらわも彼女と交わした約束を守るのじゃ。時の果てに至るまで、そしてこの遊戯をしっかりと楽しんでやらねば。茶をたしなむようにその甘さや苦さ、たとえどんなに一瞬の風味であっても逃しはせぬ。悠久の命を持ちながら一瞬を味わう、それはさぞかし豊かな風味でしょうね。けれど残念ながらいくら長命種といっても私の Biasanya kalau story-story begini gue langsung kelarin dalam sehari tuh, sehari pas update langsung gue kelarin tuh. 私の背負った因果はあまりに重い。君のように軽やかキエさん。 Kalau gue sambil baca story, kemungkinan kelar gue itu antara 3 sampai 4 jam itu kelar tuh storynya tuh. Itu kalau gue sambil baca story ya. Kalau nge-skip paling 2 jam kurang lebih udah kelar gue. わかった。ではここからはマシモードに入るとする。いや、そこまでする必要はないと思うけど、それじゃあこれから漢字財岸で海原市の住民たちの運命を占う。 Kayaknya tuh sama kayak Sundai gak sih? 彼らに滅びの災いが迫っていて、低級は宇宙を巡り転生を Apa beda ya? 運命の道筋は Kayaknya ya buang lebih jago sih, kayak ngeramal-ngeramal gitu 吉凶はおのずと daripada Sundai. 狂信あらばその頂に赤き札を表したまえ。 Tuh kan, lebih jago cok. Kalau soal ngeramal, ya buang ini mah. 私の視界を君に共有してくれる。さあヒエさん、一緒に見届け。 Oke. 人々の頭上に浮かんでおるのがその Oke. 運命なのか。ええ、近くで見てみましょう。 Bisa duduk gak? Anjay ini. Wah ini adem banget sih. Sumpah gue suka banget tempat begini. Emang udah kayak Lucid Dream begitu ya tempatnya. Keren banget sumpah dah. Oke lah. Oke guys, sampai di sini dulu loh ya konten dari gua. Karena recording gua udah mencapai batas 25 menit ya. Seperti yang gue bilang tadi, gue udah mendapatkan ini ya LC. Tinggal gue racik-racik sedikit lah ya. Dari speed, CR, CDM sampai ke tech. Oke. Guys, gua rasa sampai di sini dulu.
konten nicer dari gua. Oke, sesekali lah ya gue promosi channel gue sendiri. Bagi kalian yang sangat suka konten gue atau kalian yang gak suka, gak apa-apa dah. Kalian yang mau subscribe, kalau yang gak suka ya gak usah subscribe, nggak apa-apa. Aman aja gue mah santai cuy. Bagi yang suka juga boleh di like lah videonya. Kalau bagi yang suka aja, kalau nggak suka nggak usah di like, unlike aja nggak apa, gue terima kok. Oke, sampai di sini dulu sekian konten dari saya. Gue izin pamit dulu guys. See you next time. Tunggu di konten-konten gue berikutnya, and bye bye.